Башлайыҡ. Экранға ҡарайбыҙ, минең арттан ҡабатлайбыҙ. Һаумы, алтын ҡояшым! Һаумы, алтын ҡояшым! Һаумы, зәп-зәңгәр күгем! Һаумы, зәп-зәңгәр күгем! Иҫәнме һин, гөлкәйем! Иҫәнме син, гөлкәйем! Бөтәгеҙҙе сәләмләйем! Бөтәгеҙҙе сәләмләйем! Бер-беребеҙгә ҡарап, йылмайып, дәресебеҙҙе башлайыҡ, урындарға ултырығыҙ. Хәҙер мин һеҙгә бер хикәйәт һөйләйем. Беҙҙең дәресебеҙҙең темаһын һәм маҡсатын билдәләп үтәрбеҙ. Тыңлап ултырығыҙ игътибар менән. Тыуырына бер көн калган бала Алла янына килгән. Эй, Аллам, иртәгә мин ергә булам, дигән. Мин унда барғас нимә эшләрмен? Мин унда ярҙамһыҙ, мин бәләкәймен әле, дигән. Алла әйткән, Мин һиңә бер фәрештә ебәрермен. Ул фәрештә һәрвакыт һине һаклар һәм яклар, дигән. Бала уйлаган-уйлаган да Алла ягына яңынан килгән. Ә мин уның телен аңламайм. Ә мин һинең белән һөйләшәһем килһә, мин нимә эшләрмен? Фәрештәм һиңә догалар өйрәтер. Без һинең белән догалар аша һөйләшербез, дигән Алла. Эй, Аллам, һинең янда миңа рәхәт, мин уйнайым, көләм, мин бик бәхетлемен. Юк, фәрештәм тик һинең өчен генә көлер, һинең белән уйнар, йырлар, һин аның белән, уның мөхәббәтен тоеп, бик бәхетле булырһың, дигән. Ә һин булмагач, Миңа бит яман булыр. Юк, фәрештәм һинең һиңә минем турала гел һөйләп торыр. Мин һинең яныңда булырмын. Ә җир йөзендә явызлык бар дип әйтәләр. Мине явызлыктан кем һаклар? Мине һәрвакыт фәрештәм һаклар. Шул вакытта җирдән тавыш ишетелә. Бала Алладан сорай. Аллам, минем фәрештәнең исемен әйтсе. Алла тыныч кына җавап бирә. Минем фәрештәнең исеме бик ябай. Балалар, ни әйтегез әле, фәрештәнең исеме кем? Җир йөзендә баланы кем көтә? Әсәй. Әсәй көтә. Дөрес, балалар. Безне һәрвакыт җир йөзендә баланы әсәй көтә. Безнең дәресебезнең темасы бүген әсәй турасында. Әйдәгез, артикуляционный күнегү эшләп алайык. Минем арттан кабатлайбыз. Һе, һе, һе. Һе, һе, һе. Ха, ха, ха. Ха, ха, ха. Ху, ху, ху. Ху, ху, ху. Һә, һә, һә. Һә, һә, һә. Фонетик, орфоэпик күнегү эшләп алабыз. Җирдәге бөтә әсәләр озын гомерле булһын, бала булган һәрбер йортта елмаеп кояш көлһен. Хор белән кабатлайбыз. Җирдәге бөтә әсәләр Озын гомерле булһын. Озын гомерле булһын. Бала булган һәрбер йортта Бала булган һәрбер йортта елмаеп кояш көлһен. Елмаеп кояш көлһен. Бердәнберем күз нурым дип, Сирләгәндә төн йокламай, Иркәләй һине, һөя, Зарыңды белә, көя. Кем һуң ул һинең өчен? Ул сөекле әсәем. Әйе, балалар, ул сөекле әсәегез. Һәркем өчен дөньяда иң газизе, иң якыны, әсәй. Композиторлар үзләренең рәхмәтләрен көй, җыр менән белдерәләр. Рәссамнар картина иҗат итәләр, ә шагыйрьләр шигырь яза. Без бүген һезнең белән Фаик Мөхәммәтьяновтың Әсәем кулы дигән шигыре менән танышырбыз. Балага гомер бүләк итүче әсәләр турасында сөйләшәчәкбез. Фаил Мөхәммәтьянов Әсәемнең кулы. Дәресебезнең максаты Фаил Мөхәммәтьяновның иҗатын һәм тормышын өйрәнү, уның шигырьләрен карап китердек, әсәләргә карата ихтирам тойгысы тәрбияләү, изгелекле, игътибарлы булырга өйрәтү һәм сизгер күңелле булырга өйрәтү. Фаил Мөхәммәтьяновның портретын карагыз, ул Борай районында 1921 елда 10 мартында Яңы Оло Баҙраҡ ауылында тыуған. Ә хәҙер биографияһын беҙгә Рузил һөйләп ишеттерә. Мөхәммәтйәнов Фаиҡ Тимерйән улы Борай районының Оло Баҙраҡ ауылында тыуған. Башланғыс белемде үҙ мәктәбендә ала. Салҡаҡ урта мәктәбендә уҡый. Журналистар союзы, Яҙыусылар союзы ағзаһы була. Журналист булып өс тиҫтә йылдан ашыу эшләй. 10 шиғырҙар һәм поэмалар китабы авторы, почет билдәһе, ордены, миҙалдар менән бүләкләнә. Башҡорт АССР-ының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашҡан. Тыуған ауылының Оло Баҙраҡ ауылында мәҙәниәт йортонда Мөхәммәтйәнов музейы асылған. Ярай, ултыр, рәхмәт. Донъяны бала чүбе һәм сафлығы менән ҡабул иткән оло йөрәкле шағир кескәйҙәр өсөн бик күп әҫәрҙәр ижад иткән. Китаптарын ҡарап китәйек. Иң беренсе уның китабы «Оҫта малай» Өфөлә 60 йылда сыҡҡан. Икенсе китабы «Күңел көҙгөһө». «Әсәйем ҡулдары» тигән китабы 81 йылда. «Яратҡан ғәҙәт» шиғырҙар китабы, «Күҙҙәремдең бағам күҙенә» тигән шулай уҡ 91 йылда сыҡҡан Өфөлә. «Ер өндәшә» шиғырҙар һәм поэмалар 2001 йылда. «Тыуған яғым йылыһы» шиғырҙар 2006 йылда сыҡҡан. «Батырлыҡ эҙе» шиғырҙар һәм поэмалар. Өфө 2008 йыл. Ә хәҙер, балалар, бөгөнгө числоны яҙайыҡ. 7 февраль, класс эше, Фаиҡ Мөхәммәтйәнов, «Әсәйемдең ҡулы». Дәфтәрҙәрҙе алдыҡ, числоны, көнөн яҙабыҙ. Ҡуйығыҙ, яҙып бөтһәгеҙ. Шиғырҙы менән танышыр алдынан беҙ һеҙҙең менән һүҙлек эше эшләп алайыҡ. Бында һеҙгә аңлашылмаған һүҙҙәр осрар. Әйҙәгеҙ, һүҙлекте экрандан ҡарайбыҙ. Нияз, уҡы. Около скалка. Ярай, ултыр. Так, Рәмилә. Ауыз итеү, попробовать. Дөрөҫ, ултыр. Рүзил уҡый. Көс түгелгән, вложено много сил. Ярай. Әйҙә, Сәләхова. Язык эшли, изо всех сил старательно работает. Ултыр. Так, Нияз уҡый. Кубай, сам. Әйе. Был һүҙҙәрҙе хәҙер дәфтәрҙәрегеҙгә яҙып ҡуйығыҙ, иҫтә ҡалдырығыҙ. Дәфтәрләр барыбыз, җыелып дәфтәрләр. Ә хәзер китапларыбызда 172 битен асыгыз. Фаил Мөхәммәтьянов Әсәемнең кулы шигырьне мин укыйм, тыңлап утырыгыз игътибар белән. Алтын да түгел кулы, көмеш тә түгел кулы. Карап торһаң, башка кулдан аерып булмай уны. Бишле алып өйгә кайтһам, сыйпап куя сәсемдән. Кулы ничек йомшак диеп, уйлайм мин эчемдән. Моны әсәй камыр бата, акка кебек ак ондан, уклау алып яймә җәя, тукмас кырка бит унан. Такта өстенә тарата, кыл да инәдек тукмасты. Үкенерһең шул тукмасты, авыз итмәй сыкмасы. Әсәй көмеш энә алып, кистәрен сигү сигә. Күрегезче, аксиксанан, аргымак калай елә. Һыбай менеп алган малай камсыһын һелтәп бара. Аргымагы ла ярһыган, үткәндер ул күп ара. Малайның төс-кыяфәте охшаган минекенә. Үзем бит был, әсәй кулы, төшергән сигеп кенә. Бәләкәй генә баксабыз, гөл сәскәгә күмелгән. Уны шулай итер өчен әсәй көче түгелгән. Алма ла бар, чия лә бар, был баксаның түрендә. Бармак башындай карабат дешә ана тегендә. Әсәй өйдә генә тора, дип уйламагыз тагы. Уның әле төзелештә йөзеп эшләгән чагы. Каланың кап уртаһында күтәргеч кран тора. Шул кран белән әсәем бик матур йортлар кора. Хәзер шигырьне строфалап укыйбыз. Рәмилә, әйдә башлап җибәр. Кемне итте? Алтын да түгел кулы, көмеш тә түгел кулы. Карап торган башка кул, кулдан аерып булмай уны. Әйдә, Сәлахова. Бишле алып өйгә кайткан. Хыяпап куя сәсемдән. Кулы ничек йомшак диеп уйларым. Уйлайым. Уйлайым мин эсемдән. Ярай, утыр. Нияз укый. Инде әсәй камыр баса, ак картыйлы, ак онда. Утлау алып, бәям. Йәймә. Йәймә. Йәйә. Йәйә. Тукмас кына бит уна. Кырка бит уна. Ярай, утыр. Так, Рүзил укый. Такта. Такта өстенә тарата. Такта өстенә тарата, кылдай нәзек тукмасты, үкенерһең шул тукмастан, авыз итмәй сыкмасы. Ярай, утыр, Нияз, укый. Әсәй көмеш энә алып кистерен сигею. Сигү, сигү. Сиге. Сигә. Сигә. Күрегезде акситлава арканып кала елар. Елә. Ярай, утыр. Так, Алина укый. Хыбай минем алгай малай, камсыгыз, хәтер бара. Аргымагы лаерган, үткәндә ул күп ара. Үткәндер ул. Ярай, утыр. Так, Илиза укый. Малай, малайзын төсе, кыяфәте охшаган минекенә, үзем бит был, әсәй кулы, төшергән сигеп кенә. Төшергән. Ярай, утыр. Так, Рәмилә укый. Бәләкәй генә баксабыз. Бәләкәй генә баксабыз гөл сәскәгә күмелгән. Уны шулай итер өчен әсәй көче түгелгән. Так, Карина укый. Амал, амал бар, сөя дә бар, бу баксаның турында. Бармак башында каралар, дәшә әнә тегендә. Ярай, утыр. Нияз укый, Имамов. Әсәй йөҙә генә тора, тип уйламағыҙ тағы, уның эл төҙөлөштә йөҙөп эшләй сағы. Ярай, ултыр, Рүзил укый. Аланның тап уртаһында күтәргес кран тора. Шул кран менән әсәйем бик матур йортлар төзә, кора. Кора, ярай, ултыр. Ә хәҙер, балалар, ошо шиғырҙан мин һеҙгә һорауҙар әҙерләнем. Һорауҙарҙы экранға ҡарайбыҙ, әйҙәгеҙ әле. Һәм ошо һорауҙарға яуап бирәбеҙ. Бүлеккә ҡарата ниндәй исем бирергә мөмкин микән? Уйлайбыҙ, яраймы? Әйҙәгеҙ. Беренсе бүлектә нимә тураһында һүҙ бара? Әйҙә яңынан ҡарайбыҙ китапҡа беренсе бүлекте. Кем әйтә, нимә тураһында һүҙ бара бында? Әйҙәгеҙ әле. Бишле алып ҡайтыу тураһында. Бишле алып өйгә ҡайтыу тураһында. Әйе, дөрөҫ. Ярай. Әйҙә, бында мин һеҙгә ҡулдар әҙерләп ҡуйҙым. Шул ҡулдарҙы таҡтаға элә барабыҙ. Бында беренсе бүлеккә бишле алып ҡайтыусы ҡулдар тип исем бирәбеҙ. Ултыр. Икенсе бүлекте ҡарағыҙ, балалар. Икенсе бүлектә әсә нимә эшләй? Кем әйтә, әйҙә. Икенсе бүлекте ҡарайбыҙ. Әсәй нимәләр эшләй? Хамыр баҫа, тағы нимәләр эшләй? Икенсе бүлекте ҡарағыҙ. Туҡмас. Әйе, туҡмас ҡырҡа. Әйе. Был исем, был бүлеккә ниндәй исем бирәбеҙ? Кем әйтә? Рүзил, ниндәй исем бирәбеҙ? Әйҙә. Туҡмас. Икенсе Туҡмас кисеүсе. Ҡулдар. Ярай, әйҙә, ҡулдарҙы йәбештереп ҡуй инде. Туҡмас киҫеүсе ҡулдар. Икенсе бүлек ҡарағыҙ. Өсөнсө бүлекте уҡый тороғоҙ. Так, өсөнсө бүлектә. Ҡарағыҙ әле. Әсәй нимә эшләй анда? Кистә сигеү сигә. Сигеү сигә, дөрөҫ, сигеү сигә. Бында сигеү сигеүсе ҡулдар, әйбит. Әйҙә, матур элеп ҡуй ҡулдарҙы. Сигеү сигеүсе ҡулдар була инде. Ҡулдарҙы матурлап элеп ҡуй инде. Ярай. Хәҙер дүртенсе бүлекте ҡарайбыҙ. Бында әсәй дүртенсе бүлектә ҡайҙа уңғанлығын күрһәтә. Нимәләр эшләй беҙҙең әсәй? Баҡса. Әйе, баҡсала нимә эшләй? Ҡарағыҙ әле. Табығыҙ күҙҙәрен, ҡарағыҙ китапҡа. Дүртенсе бүлекте ҡарайбыҙ. Әсәй, бында беҙҙең баҡсасы шулай бит, нимәләр үҫтерә? Алма, тағы да нимә үҫтерә ул? Сәскә. Сейә, әйе, сәскәләр үҫтерә. Әйе, беҙҙең баҡса, кем әйтә исемен? Баҡса Үҫтереүсе ҡулдар. Әйҙә, Алина, элеп ҡуй инде. Баҡса үҫтереүсе ҡулдар. Беҙҙең әсәйҙәребеҙ баҡса үҫтерә, шулай бит? Баҡса үҫтереүсе ҡулдар. Бишенсе бүлекте ҡарайбыҙ. Әйҙәгеҙ әле. Бишенсе бүлек әсәнең тағы ла ниндәй сифатын аса? Ҡарайбыҙ. Әсәй кеше нимәләр эшләй? Ә? Әйҙә. Кем әйтә? Бында әсәй нимә эшләй? Бишенсе бүлекте ҡарағыҙ әле. Ә? Нияз? Йорттар ҡора. Йорттар төҙөй, әйе. Бында беҙҙең төҙөүсе, шулаймы? Әсәй кем бында? Нияз, әйт, әйт. Төҙөүсе. Ҡулдар, дөрөҫ. Нияз, әйҙә, таҡтаға элеп ҡуй. Төҙөүсе ҡулдар. Беҙҙең әсәйҙәребеҙ. Ҡарағыҙ менә бында. Әсәйҙәрҙең йөрәген был ҡулдар һәр ваҡыт йылытып торһондар. Беҙҙең әсәйҙәр төрлө эштә эшләйҙәр, балалар, шулай бит? Һеҙҙең дә әсәйҙәрегеҙ төрлө эштә эшләйҙәр. Кем әйтә? Кемдең әсәһе ҡайҙа эшләй икән? Әйҙә әле, Карина, һинең әсәйең ҡайҙа эшләй? Кем был? Колбас булып эшләй. Әйе, ашнаҡсы булып эшләй инде. Шулай бит, ашлар пешерә, ярай, ултыр. Так, тағын да кем әйтә һеҙгә әсәһе тураһында? Әйтмәйем. Так, ярай, әсәйләр тураһында беҙ һеҙҙең менән тағы ла һөйләшербеҙ. Ә хәҙер шиғырҙы тағы да ҡарағыҙ әле беренсе бүлектә һәм беҙ бында сағыштырыуҙар табырға тейешбеҙ. Сравнение, сравнение, сағыштырыуҙар. Әсә ҡулы нимә менән сағыштырыла? Беренсе бүлекте ҡарағыҙ әле, әйҙә ҡарайбыҙ. Беренсе бүлектә ҡарайбыҙ. Алтын да түгел ҡулы, көмөш тә түгел ҡулы. Ҡулдар нимә менән сағыштырыла? Алтын белән. Әйҙә, ҡул күтәр, Алина. Алтын. Дөрөҫ, алтын менән, алтын менән һәм көмөш менән сағыштырыла. Хәҙер тағын да ҡарайыҡ әле шиғырға, сағыштырыуҙарҙы эҙләйбеҙ. Тағын ҡайҙа бар микән? Ҡарағыҙ әле. Сағыштырыуҙар. Так, икенсе бүлекте ҡарайыҡ. Икенсе бүлектә лә бар анда, ҡарайбыҙ, эҙләйбеҙ. Әйҙә. Туҡмас нисек тигән? Табың әле шул һүҙҙәрҙе. Таҡта өҫтөнә тарата. Таптыңмы? Ниндәй туҡмас? Ҡылдай. Ҡылдай нәҙек туҡмас. Мына был сағыштырыу шулай уҡ. Тағын да хәҙер дүртенсе бүлекте ҡарайбыҙ. Бында ҡарағатты нимә менән сағыштыра? Ҡарағыҙ әле, шағир. Нимә менән сағыштырған? Табабыҙ һүҙҙәрҙе. Дөрөҫ, әйҙә, әйҙә. Ҡул күтәрәбеҙ. Әйҙә, Карина. Бармаҡ башындай ҡарағат. Әйе, дөрөҫ. Бармаҡ башындай ҡарағат. Мына бында шағир сағыштырыуҙар ҡулланған. Бында ҡарағаттың ҙур булыуын күрһәтә. Шулай бит? Ә хәҙер, балалар, мин һеҙгә өй эше лә биргән инем. Һеҙгә шиғыр ятларға тиеп. Кем беренсе һөйләр? Әйҙә, Алина, шиғырыңды һөйләп ишеттер беҙгә. Тыңлап ултырығыҙ. Әсәйләр тураһында шиғыр ятларға өйгә. Кәүсәрия Шафикова, мең рәхмәт. Иң йомшак ҡулдар, иң көслө иңдәр. Тик әсәй юҡ уға тиңдәр. Әсәйзәр күҙе, иң матур күҙләр. Әсәйзәр күҙе, иң язлы күҙләр. Улар бирәләр иң дөрөҫ кәңәш. Улар булыр иң яҡшы серҙәш. Иң нескә күңел, иң саф зур йөрәк, иң ҡайнар хыял, иң изге теләк. Яушау яман көн, биргән беҙгә. Әсәйләр, рәхмәт, мең рәхмәт сезгә. Ярай, ултыр, афәрин. Йәшәү йәмле. Әйҙә. Сәләхова. Рәғибә Яңбулатова. Кем тәмле аштар бешерә, гел һине иҫкә төшөрә. Ул беҙгә иң яҡын кеше, ул белһәгеҙ беҙҙең әсәй. Ҡайҙа барһаң күҙ күҙ алдына һәр саҡ күңелеңдә йәшәй. Ул беҙгә иң яҡын күҙ, иң яҡын кеше, ул белһәгеҙ беҙҙең әсәй. Беҙҙең әсәй. Молодец. Ултыр, афәрин. Ултыр. Бына шулай, балалар. Һәр беребеҙ әсәйләребеҙгә яҡшылыҡ эшләргә тейеш. Әсәйләр тураһында бик күп шиғырҙар яҙа шағирәләребеҙ, шағирҙарыбыҙ. Әсәйләрегеҙ гел бәхетле булһын өсөн һеҙ нимәләр эшләргә тейешһегеҙ, балалар? Ә, кем әйтә? Һеҙ нимәләр эшләргә тейешһегеҙ? Әсәйегеҙ бәхетле булһын өсөн, улар ҡайғырмаһын өсөн һеҙ иң беренсе һеҙҙең эшегеҙ ниндәй эш? Әйбәт уҡырға, дөрөҫ, Рузил, яҡшы уҡырға, тағын да тәртибегеҙ яҡшы булһын, шулай бит, тәртибегеҙ. Тағын да әсәйләрегеҙҙе гел шатландырып, ҡыуандырып, уларға һеҙ ярҙам итеп торорға тейешһегеҙ, шулай бит, өйҙә булышырға, әсәйләрегеҙ һеҙҙең өсөн тырышалар һәр ваҡыт. Ярай, арып та киткәнһегеҙҙер, әйҙәгеҙ, ял итеп алайыҡ. Ял итеп алабыҙ, әйҙәгеҙ. Бында бүлектәрҙең исемен ҡарап сығығыҙ тәүҙә, мин әйткән ярар. Хәҙер инде ял итеп алабыҙ, әйҙәгеҙ. Всё. Таянабыҙ бөйөргә, тотонабыҙ бейергә, тыпыр тыпыр тыпырлашып әйләнәбеҙ бергә. Улай итеп алайыҡ, былай итеп алайыҡ, ял итеүҙе тамамлап, инде эшкә башлайыҡ. Улай итеп алайыҡ, былай итеп алайыҡ, ял итеүҙе тамамлап, инде эшкә башлайыҡ. Ултырығыҙ. Әсәй ер йөҙөндәге иң ҡәҙерле, иң изге кеше. Бала язмышына ҡағылған һәр ваҡиға уның йөрәге аша үтә. Башҡорт халыҡ мәҡәлдәрендә лә ошо хаҡта һүҙ бара. Мин һеҙгә конверттарға биремдәр бирҙем, мәҡәлдәр. Бына шул мәҡәлдәрҙе хәҙер һеҙ уҡтар ярҙамында күрһәтерһегеҙ. Конверттарығыҙҙы алығыҙ, парлап эшләйбеҙ, икәүләп эшләйһегеҙ инде, парлап. Икәүләп ала ҡарарға була. Мәҡәлдәрҙе дөрөҫлә тип атала. Уҡтар ярҙамында дөрөҫтәрен һыҙып сығығыҙ инде, ошо яҙаһығыҙ. Эшләп беттегезме? Әйе. Әйдә, эшләп бетмәдем. Хәзер тикшерәбез инде. Так, иң беренче хәзер Әсәр кадәр мәкаләләрдә иң беренче кем укый? Әйдә. Рүзил укы. Әсә янында бала ятим булмай. Әйе, һинеке дөресме? Әйе бугай. Әсә янында бала ятим булмый. Әйе, ярай. Так, укы. Так, икенчене кем укый? Әйдә. Сәхибез гаилә күңелдән усак. Так, укы, дөрес. Так, әйдә, укыйларсың, дөрес. Ә сәхәр көзләрдән хәзинә булыр. Дөрес. Нияз, әйдә, дүртенче укыйбыз. Әсә күңеле балла, балла күңеле далла. Ярай. Так. Рәмилә укый. Әйдә. Әсәй әтәй алтын канат. Ярай, дөресе дөресме? Әйе. Ярай, укы. Илгизә укый. Әсә күңеле. Әсәй күңеле ал кояш. Күңеле дөресме? Так, ярай. Хәзер. Дөрес укы дигән. Бында безнең әсәйегез бүген безне дәрестән каршы ала. Шуның турасында хәзер укыйбыз. Интонация, дөрес интонация белән укырга кирәк. Иң беренче, әйдә, Рүзил укый инде. Бүген дәрестән бишле алып куанып кайттым. Ярай, булды. Так, икенчеһен, әйдә, кем укый? Рәмилә. Бүген дәрестән биш алып кой- Бишле, бишле. бишле алып кою- Куанып куанып кайттым. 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 Монда шатланып әйтергә кирәк, шулай бит? Бүген дәрестән бишле алып куанып кайттым. Так, өченчеһен кем укый бүген? Әйдә, кем? Әйдә. Укы. Сәләмәтләр. Бүген дәрестән бишле алып куанып кайттым. Кайттым. Кайттыңмы? Кайттым. Моны ничек укыйбыз? Һорау, һорау белән укыйбыз. Так, бүген дәрестән бишле алып куанып кайттыңмы? Так, тагын да укып чыгайык әле бер кат. Әйдә, әле кем укымады бүген? Матуров укы беренчеһен. Әйдә. Бүген дәрестә бишле алдым. Куанып Куанып? кайттым. Әйдә, куанып кайттым. Монда. Так, икенчеһен. Әйдә, Нияз укы. Бүген дәрестән бишле алып куанып кайттыңмы? Куанып кайттыңмы? Өченчеһен укыдың, әйе? Ярай, укы. Әйдә, икенчеһен укы. Бүген дәрестә бишле алып куанып кайттым. Ярай, молодец, афарин. Так, менә күрәһегез, бында дөрес интонация белән укырга кирәк, карайһыгыз. Беренче һөйләмдә безнең азагында һөйләмдә нимә куелган? Кем әйтә? Нинди тамга тора? Нөктә, нөктә, дөрес, нөктә куелган. Был безнең хәбәр һөйләм, хәбәр итә. Бүген дәрестән бишле алып куанып кайттым ди. Икенче дәрес, икенче һөйләмдә безнең нинди билге тора? Өндәү билгесе, шулай бит? Өндәү билгесе, ничек итеп укыйбыз инде? Көчле тавыш белән. Бүген дәрестән бишле алып куанып кайттым. Шатланабыз бишле алгач. Так, өченче һөйләмне карайлымы? Бүген дәрестән бишле алып куанып кайттыңмы? Нинди һорау билгесе тора? Һорау билгесе тора. Шулай бит, һорау, вопросительный. Менә шулай итеп безнең интонация буенча өч төрле һөйләм була инде. Ә хәзер балалар безнең белән блиц турнир эшләп алайык әле синең белән. Кем әйтә икән? Әйдәгез әле. Иң беренче әсәйегезнең туган елы, ае, көнен әйтергә кирәк. Яраткан сәскәһе, яраткан ашы, яраткан телетапшыруы, йырсыһы һәм йыры. Иң беренче, әйдән, кем әйтә ала? Кем әсәһе турында бик күп белә микән? Тиз генә һорайык, әйдән. Так, әйдә, Рүзил. Әсәйеңнең, әйдә. Әсәйеңнең туган көне кайчан? Октябрь 18-нче. 20 октябрь туган көне, ярай. Нинди елда туган, ничәнче елда? 1900 1900 Русча әйт инде, башкортча әйт. 79. 79 елда туган. 1979 елда ничәнче октябрь көне, ярай. Яраткан сәскәһе? Әсәйең нинди сәскә ярата әсәйең? Тюльпан. Тюльпан, ләлә исе була инде, ләлә сәскәһен ярата. Яраткан ашы? Нимә ярата ашарга? Иң яраткан ашы? Бешерергә ярата әсәйең. Бешерергә ярата. Әй, нинди ашы ярата? Иң беренче нинди аш? Нимә тора? Нинди аш? Аш. Аш ярата пешерергә. Ярар. Яраткан телетапшыруы. Нинди телетапшыру карарга ярата? Кино. Кино карарга ярата. Әйе. Так, ярай. Йырсыгы һәм йыры. Берәй йырсын яратамы? Белмәйем. Белмәйем. Әсәйеңнән тартка сорарһың, яраймы? Ярай, ултыр үзе. Тагын да кем әсәһе тураһында тел генә әйтә? Әйдәң әле. Рәмилә әйтәм ди, әйдә Рәмилә. Минең әсәйемнең туган елы, ае, беләсеңме әсәйемнең? Әйдә. Әсәем кайчан туган? Ничәнче елда? 1900 Егерменче ел. Ой. Нет, по-русски скажи тогда. 8 октября. 8 октября. 27. 27 октября. А, 27 октября. Да. 22 октябрьдә туган, шулай бит? Ничәнче елда? В каком году? Не знаю. Не знаешь? Ну, ярар. Яраткан сәскәһе? Тюльпан. Тюльпан? Да. Тюльпан сәскәһе шулай ук, ярар. Дөрес. Яраткан ашы? Бишбармак. Бишбармак ярата, ярай. Башкорт халык ашы шулай бит. Так, яраткан телетапшыруы? Женский доктор. Женский доктор. Ярай. Так, йырсыгы һәм йыры. Белмәйем. Белмәйем. Ярай, ултыр әсәйеңнән һорарһың, яраймы? Так, тагын кем әйтә әсәһе тураһында? Кем белә? Әйдә, Ниясы икән? Илгизә. Ну, ярар. Так. Ә хәзер, балалар, менә шушы шигырьне бергәләп кабатлап китәйек. Безнең әсәйләребез тураһында шигырь карагыз монда, әйдә. Кабатлайбыз минем арттан хор белән бергәләп. Көндәр якты булсын өчен әсәй кирәк. Көннәр якты булсын өчен әсәй кирәк. Йокы татлы булсын өчен әсәй кирәк. Йокы татлы булсын өчен әсәй кирәк. Ел яңгырдан яклар өчен әсәй кирәк. Ел яңгырдан яклар өчен әсәй кирәк. Дөнья ямьле булсын өчен әсәй кирәк. Дөнья ямьле булсын өчен әсәй кирәк. Ашлар тәмле булсын өчен әсәй кирәк. Ашлар тәмле булсын өчен әсәй кирәк. Безнең көннәр якты булсын өчен әсәй кирәк. Безнең көннәр якты булсын өчен әсәй кирәк. Әйе, балалар, безгә һәрвакыт әсәйләр кирәк, шулай бит? Менә һеҙ монда ҡарағыҙ, һүрәттәрегеҙ әсәйҙәр тураһында беҙ инде бөгөн түгел, икенсе дәрестә эшләп киттеләр, һүрәттәрегеҙҙе элеп ҡуйҙым. Беҙҙең әсәйҙәрегеҙ бигерәк тә матур, шулай бит? Һеҙ әсәйҙәрегеҙҙе яратаһығыҙ. Әсәйҙәр үҙҙәренең балаларын да яраталар. Улар өсөн, улар һеҙҙең өсөн яналар, көйәләр, шулай бит? Һәр бер әсәй үҙенең ғаиләһен, балаһын ярата. Улар өсөн беҙҙең хөкүмәтебеҙ ҙә уларҙы ҙурлай. 1998 йылдың 16 апрелендә әсәлек медалы тигән медалы сыҡты. Уны 5 бала һәм унан да күберәк бала тапҡан әсәләргә бирәләр. Беҙҙең 27 ноябрь әсә көнө тип билдәләнде. Һәм шулай уҡ 2001 йылда беҙҙең республикабыҙҙа әсә йылы үткәрелде. Беҙ әсәйҙәребеҙҙе һәр ваҡыт ҡәҙерләргә тейешбеҙ. Улар беҙҙең өсөн иң изге кешеләр. Шулаймы, балалар? Әйе, балалар, шулай. Ә хәҙер һеҙгә дәрес оҡшанымы? Дәрестә үҙегеҙҙе күрһәтегеҙ миңә. Дәрес оҡшанымы, оҡшаманымы һеҙгә? Так, әйҙә, ҡыҙҙарға оҡшаған, малайҙарға оҡшанымы дәрес? Әйе, оҡшаны. Ярай, рәхмәт. Бына һеҙгә өй эше, дәфтәрҙәрегеҙгә өй эшен яҙып ҡуйығыҙ. Һеҙгә өй эше инде ижади эш, инша яҙырға әсәй тураһында, йәки китабында һүрәт яһарға әсәйҙәрегеҙ тураһында һәм шиғыр яҙып ҡарарға була инде әсәйҙәр тураһында. Шулай уҡ Фәрит Мөхәммәтйәновтың шиғырын уҡырға өйҙә, яраймы? Ҡабатлайһығыҙ. Так, өй эшен яҙып ҡуйығыҙ. Яҙҙығыҙмы? Эйе. Ярай. Дәрестә бик әүҙем ҡатнаштығыҙ. Рәхмәт. Һеҙгә баһалар ҡуйырмын. Рузил бөгөн бик матур итеп ҡатнашып ултырҙы, бишле ҡуйырбыҙ. Тағы ла ҡыҙҙар матур итеп шиғыр ятланылар. Һеҙгә ҡыҙҙарға бишле, бөгөн инде малайҙарға шулай уҡ ярай дәрестә ҡатнашҡан өсөн барығыҙға ла бөгөн бишле ҡуйырмын. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Дәрес бөттө.